Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah li Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah min jami'i awliyaillah wa asfiya'illah, khususan li ruhi sayyidatina Khadijah al-Kubra wa sayyidatina Fatimah az-Zahra wa ibnaiha al-Hasanaini sayyidina al-Hasan wal Husain wa dhurriyyatihima jami'i wa usulihim wa furu'ihim. أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم ويحمينا بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة. وأن الله الكريم يقوي علينا الإيمان واليقين والرضا والتسليم. وأن الله يمن علينا بالعافية الكاملة والتوفيق والهداية والاستقامة وطول العمر في طاعة الله ورسوله وحفظ الإيمان والوفاة عليه إنه أرحم الراحمين. ورزقا حلالا طيبا مباركا واسعا والغنى عن الناس. ورزقا حلالا طيبا مباركا واسعا والغنى عن الناس. ورزقا حلالا طيبا مباركا واسعا والغنى عن الناس. اللهم يسر لنا زيارة مكة والمدينة. اللهم يسر لنا زيارة مكة والمدينة. اللهم يسر لنا زيارة مكة والمدينة بجاه النبي محمد صلى الله عليه وسلم وبجاه سيداتنا خديجة الكبرى رضي الله عنها ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم خير البرية. شيخ لله لهم الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Fadilatul kiram, yang ulun muliakan, yang ulun hormati, sahibul bait atau tuan rumah, para habaib, guru-guru agama, para syarifah, rombongan maulid, apa ngarannya? Darul Muntaqin dari Pengambangan, dan bubuhan pian sebarataan yang ulun hormati dan yang ulun muliakan. Ulun kada kawa menyambat ngaran pian sekong-sekong. Kenapa? Karena ulun kada tahu ngaran pian. Nah, jadi ulun minta maaf kada kawa menyambat ngaran pian. Alhamdulillah, kita panjatkan puji syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada hari ini kita diberi oleh Allah taala nikmat yang paling ganal, yaitu nikmat sehat, nikmat hidayah, nikmat taufik. Kawa kita hadir di sini di dalam acara, banyak acaranya. Jadi mulai apa tadi? Baca Yasin, bamaulitan, baca manakib, betahlil, berdoa, riba itu makanan, makanan. Jadi ada makanan, berikan aja. Mudahan makanan gitu. Salawat dan salam semoga selalu tercurah kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para pengikutnya, keluarga Nabi sampai hari kiamat. Jadi ulun hendak membacakan sebuah manaqib. Apa itu manaqib? Manaqib itu bahasa kitanya aja, bahasa Banjarnya aja. Sejarah kisah seseorang nang baik itu arti manaqib. Bila ingin mengisahkan kisah seseorang, kisah
tentang seseorang tersebut itu nang baik-baik, disebutlah itu manaqib. Apabila pian mengisahkan kisah keburukan orang, disebutlah itu gibah. Lalu ujar Nabi, inda dzikr salihin tanzilur rahmah. Ketika dibacakannya manaqib atau kisah orang alim, orang soleh, orang wali, disitulah turun beberapa rahmat. Nang jadi pertanyaan, kita berkisah tentang seseorang tadi, mengisahkan tentang kebaikan orang tadi. Apabila orang itu tadi orang soleh, maka yang mengisahkan turun di situ rahmat. Itu hanya manaqibnya wali. Kayak apa? Kisah sejarahnya Rasulullah. Ketika membaca manaqibnya aulia Allah, turun rahmat. Tadi buhan membaca Maulid itu adalah rawinya itu kisah sejarah biografinya Rasulullah. Berarti pada hari ini bukan hanya rahmat yang turun, tapi kita berada tenggelam di dalam rahmatnya Allah Ta'ala. Untung benar kita hari ini. Mudahan dengan berkat kita mendengarkan ulun yang membacakan, biar mendengarkan kisah sejarah istrinya Rasulullah, yaitu Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menurunkan rahmatnya. Sepaling kurang rahmat Allah Ta'ala itu turun lawan kita, dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu paling kurang. Dan yang paling terhebat rahmat Allah Ta'ala itu adalah dapat keridhaannya Allah Ta'ala. Asal pian bujur-bujur mendengari, ambil pelajarannya, ambil hikmahnya. Nah itu. Kalau sudah Allah Ta'ala ridha, nyaman segala urusan. Nah, arti ridha itu Allah Ta'ala senang lawan kita. Umur sudah Tuhan senang lawan kita, apa aja pasti Allah Ta'ala kabulkan. Nah, banyak yang urusan kita ini, masalah kita ini banyak benar kada kehitungan. Semuaan bepadah masalah pun yang paling alih. Kadeda bepadah masalah pun yang mana aja. Semuaan juga aja biar kamu nih kawan. Aku berkisah kayak ini jar kawan, aku banget lagi ya. Nah, jadi Tuhan itu maha tahu. Kalau sudah Allah Ta'ala redha lawan kita, nyaman benar segala urusan. Nang hutang pian sing banyakan itu Allah Ta'ala lunasi, nyaman jalannya. Kada perlu sakit kepala benar dan memikirkan. Kada perlu banyak nang bermacam-macam, timbul ada hadir kawa bayar utang. Nah, itu untungnya kurang mendapat rahmat. Dan juga nah, tadi kan ulun tertinggal seperti itu. Ulun dipasani oleh guru ulun bila ia pembacaan atau ceramah itu jangan kada dipindahkan ujar sidir, jangan kada disampaikan. Amun ingat apa? Perbaharui niat kita. Bujur-bujur kita berniat ujar guru ulun. Jadi pian bertahan di sini pasang niat pian bujur-bujur. Apa niat pian? Terserah pian niatnya. Bila pian berniat hendak dunia, insya Allah dapat dunia. Berniat hendak akhirat, dapat akhirat. Jadi tinggal pian aja lagi. Di antaranya ujar guru ulun jangan sampai keringat. Niat yang pertama yaitu jangan sampai ketinggal. Bila niatul aksarwan, niat menunaikan hajat saudara kita. Karena di dalam kitab itu, man qada li akhil muslim hajatan kana lahu min al-ajri kaman haja wa tamara. Siapa yang berniat menunaikan hajat saudara kita yang Islam, yang Muslim, santai di hajatnya. Nang kaya tuan rumah besarwan lawan kita akan menolaki berniat pian itu menunaikan hajat, maka Allah Ta'ala balas pahala pian itu seperti berhaji dan berumrah. Nah itu untungnya pian, untungnya kayak itu dalam kitab Risalah Muawanah, man kana fi hajati akhihi kana Allah fi hajati. Siapa yang berniat menunaikan hajat saudaranya,
Allah Ta'ala pasti menunaikan hajat kita. Apa hajat kita? Banyak benar, kadang hitungan macam-macam. Hajat kita ini macam-macam, kadang hitungan, kadang kalau disembahli banyak benar. Ada hendak bayar kreditan motor, hendak bayar kreditan kendaraan, sampai baju selawar dalam mengarijin dua. Kan saking banyaknya tuh nah itu. Mudahan Allah Ta'ala membalas lawat kita. Asal bujur kita bujurakan niat. Sayyidah Khadijah adalah seorang perempuan yang mempunyai kemuliaan. Beliau dilahirkan 15 tahun sebelum lahirnya baginda Rasulullah. Keturunannya daripada kaum Quraisy yang dihormati. Beliau adalah seorang pedagang yang terkenal dan kaya raya. Manakala Allah menghendaki kepada beliau untuk mendapatkan kemuliaan dunia dan akhirat, sampailah kabar kepada beliau seorang laki-laki yang baik akhlak, terpuji dan jujur, dikenal namanya Muhammad Al-Amin. Jadi Rasulullah itu sebelum kenal dengan Sayyidah Khadijah sudah digelari dengan Al-Amin, orang yang terpercaya artinya. Muhammad Al-Amin. Nah itu, jadi di dalam kitab Sabilul Muhtadin itu rasanya mengkada salah dalam kitab Sabilul Muhtadin juga. Siapa nang pangaran Muhammad itu kena hari kiamat Allah Ta'ala memberikan syafaat lewat orang nang pangaran Muhammad tadi. Bilanya pian tuh anak rakyat bagus dengarani Muhammad pemulaannya, tapi sesuaikan lawan kawannya Muhammad apa misalnya, jangan pembarang ngarannya Tadung, Muhammad Tadung, jangan kan baik orang. Jadi disesuaikan. Nah ngarannya tuh kayak itu. Barangkali Muhammad siapa kah? Muhammad Amin kah? Muhammad Hafi kah? Atas salah biar aja asal nang sesuai. Ada biar orang datang ke rumah ulun, anak bulan ngaran. Ujar sidin, hitung akan pangaran anakku. Siapa jual ngaran anak pian? Hawiyah ngarannya. Hawiyah. Hawiyah. Jadi ujar ulun takut nih. Yang jadi sidin nama orang Hawiyah, anu ngarannya Hawiyah kayak apa aja bagus lah ya. Jadi jadi orang sebelum hitungan itu orang takutnya dulu, orang tahu artinya. Jadi orang takutnya sidin. Arti Hawiyah itu dia tahu lah, kada tahu di sidin. Jadi ujar orang yang dapat ngaran Hawiyah itu di mana? Ujar sidin dalam Al-Quran, rancang aku tahu tuan imam baca. Tambahan aja malah jadi jadi ulang kenapa jadi kan mengambil ngaran Hawiyah, karena bagus di sini ngarannya Hawiyah di sini beginian bang. Nah ujar ulun Hawiyah itu ada baik belum ulun hitung lagi. Ujar ulun jadi sini kenapa jadi ada baik, tahulah dulu arti Hawiyah. Wama adral kamahiyah ujar Allah Ta'ala, tahu kah ikam adral kamahiyah neraka Hawiyah. Lalu jadian apa pula? Wama adraka mahiyah narun hamiyah. Api nang berkobar-kobar, api nang nyarak. Jadi arti hawiyah, api nang sing nyarakan. Jadi ujarun kada baik, artinya kada baik. Itu belum pandang nang kayak itu. Artinya hawiyah tadi, api nang berkobar-kobar artinya. Jadi ujar sidin amun kada baik, berbaik kan hiakan. Nur pemulaannya. Jadi Nur Hawiyah ujar sidin pulang macam-macam aja ya. Jadi Nur Hawiyah jadi cahaya api nang sing nyarakan. Jadi perlu juga dia mengarani anak buah ngaran kita amun napina kada bagus diubah menjadi nang lebih bagus. Nah kayak itu janganlah asal-asalan. Ulun mana muidnya nangaran Hawiyah tadi. Ada aja orangnya. Ada juga orang Jawa, orang pelihara datang kepada anak kawin. Hitung akan mangjar ngaran ulun nih. Siapa ngarannya? Jolimin. Ujar sih. Jolimin. Masya Allah ya ngaran Jolimin.
Ada orang hitung juga, ada baik, ada orang kayak apa aja. Maka orang cinta bener lawan beginian tadi. Hendak beakuran sudah aja nah, hendak berdatang. Ubah aja ngaran pian bilang jadi solihin, ngaran jolin, kurang jolin. Aneh juga, pernah juga namanya. Jadi kebanyakan banyak manusia ini aneh juga kan. Nah jadi kita tuh harus mencontoh perilaku Rasulullah, menuruti ngaran Rasulullah, ngaran orang-orang soleh. Jangan pembarang. Ini ngaran terkait dengan hawiyah, ada orangnya nambah ngaran hawiyah. Jakal di ngarannya Khadijah ya bagus juga. Ini macam-macam. Bangaran Khadijah disambut katuhaan, bangaran Aisyah katuhaan. Nah kayak apa? Ngaran anu macam-macam banyak nang kena kadang mengaruan di ngarannya tasarah yang aja guru aja ngarannya siapakah anak ulun jadi ujar guru amun gitu kayak apa aku ngarannya Maryam mana ngaran kuitan nang rumah di Patuk jangan guru Maryam kegenalan di pistol aja ngarannya sekali babutan berdua ini ujar nang laki pindahan buruk baik benar Maryam hati di sini ujar nang ini babutan jadi ujar buruk kainnya aja jalan baiknya supaya tak buat keduanya ngaranilah anak ikan ini Mariatol jadi Maryamnya marnya tak buat pistolnya tolnya tak buat baru Mariatol itu bisa aja bang yang nang itu. Maka menawarkan Sayyidah Khadijah kepada Baginda Al-Amin untuk didagangkan dagangannya. Dengan gembira diterima tawaran itu oleh Baginda Al-Amin. Kemudian berangkatlah Baginda Al-Amin ke negeri Syam membawa dagangan Sayyidah Khadijah untuk dijualkan. Kemudian Sayyidah Khadijah menyuruh pembantunya Maisarah supaya membantu Baginda Al-Amin dalam perdagangan. Ketika sampai di Syam, semua dagangannya habis laku dengan untung yang banyak. Setelah itu kembali Baginda Al-Amin ke Mekah. Manakala sampai ke Mekah disambut oleh Sayyidah Khadijah dengan senang gembira dan ucapan terima kasih. Ini lihat pelajarannya lawan kita. Siapakah yang membaca manakibnya, baca manakib Sayyidah Khadijah, kisahnya yang kurang lebih aja. Itu sudah tertulis. Cuma dari banyaknya pian mendengar guru-guru pian yang berceramah, siapakah gurunya, apa hikmahnya, pelajaran yang dapat pian ambil daripada pian mendengar sejarah manakib Sayyidah Khadijah itu apa, nang kawa pian beli apa, jangan hanya sekadar habis raminya aja, habis bawa kumpulan kayaknya rame boleh hilang kisahnya, cuma karena membekas di hati kita. Ini Sayyidah Khadijah setelah Nabi Bagawi umpat Sayyidah Khadijah datang Nabi, lalu Sayyidah Khadijah mengucapkan rasa terima kasih kepada Sayyidah Khadijah. Apa maksudnya? Artinya ini jadi pelajaran lawan kita. Artinya ini Sayyidah Khadijah itu akhlak Sayyidah Khadijah itu. Kita nih sebagai pecinta Sayyidah Khadijah. Ya kalau kita ini cinta mungkin ada bukan sini model kayak arisan sebulan sekali mengadakan baca manakib Sayyidah Khadijah. Cuma apa yang dapat pelajaran daripada itu? Pian bapak cinta dengan Sayyidah Khadijah, tapi pian kadang menuruti akhlak Sayyidah Khadijah, pian kadang mencontoh perilaku Sayyidah Khadijah. Cinta pian sia-sia ditolak oleh Sayyidah Khadijah. Orang pian cinta, pian turuti gawean Sayyidah Khadijah. Kata kawan banyak sedikit bagaimana kita mencontohnya, tunggal dikitan kita mencontohnya. Ini akhlak Sayyidah Khadijah. Ketika Rasulullah datang dari berjualan, dari berdagang, maka Sayyidah Khadijah mengucapkan ucapan terima kasih. Artinya apabila kita ada di sisi anak buah atau kita imbah menyuruh orang begawi lawan kita, setidak-tidaknya kita mengucapkan terima kasih lawan orang itu. Ini kada dimamai orang macam-macam berterima kasih kada jauh benar kita dina. Jadi itu diantaranya ucapan rasa terima kasih setelah melihat kemuliaan dan kebaikan akhlak Baginda Al-Amin serta keberhasilan dalam berdagang, maka tertanam di hati Sayyidah Khadijah perasaan cinta dengan Baginda Al-Amin. Ditambah lagi cerita dari Maisarah akan keajaiban yang terjadi pada Baginda Al-Amin dalam perjalanan berdagang ke negeri Syam. Di antaranya awan yang menangis selama perjalanan, onta yang tunduk dan patuh, perjalanan yang cepat
cepat sampai dan mudah. Mendengar cerita yang demikian itu, maka bertambah kuatlah cinta Khadijah kepada baginda Al-Amin. Kemudian daripada itu menyuruh Sayyidah Khadijah akan Nafisah binti Umayyah untuk menanyakan hal keadaan baginda Al-Amin. Kemudian berangkatlah Nafisah untuk menanyakan hal keadaan baginda Al-Amin dan bertanya, wahai baginda Al-Amin, apakah yang menarik engkau daripada berkawin? Maka dijawab baginda, aku tidak punya apa-apa. Maka berkata Nafisah, bagaimana kalau ada seorang perempuan yang baik akhlak, keturunan yang mulia, elok rupanya, dan kaya raya menginginkan diri engkau? Dijawab baginda, siapakah? Berkata Nafisah, yaitu Khadijah. Dijawab baginda, sesungguhnya aku lihat Khadijah adalah seorang perempuan yang mulia, akhlak terpuji, bijaksana dan terpelihara dari pekerjaan kaum jahiliyah. Maka musyawarahlah baginda kami dengan paman-paman beliau, dan mereka pun semua setuju mendapatkanlah keberuntungan dunia dan akhirat. Sayyidah Khadijah berkawin dengan Muhammad Al-Amin Khairul Bariyah. Kemudian datanglah pembesar-pembesar kaum Quraisy menyaksikan perkawinan itu. Lalu Abu Thalib paman baginda berkata, segala puji bagi Allah yang telah menjadikan keturunan kami dari zuriat Nabi Ibrahim dan menjadikan kami sebagai pembersih Baitullah, pelayan tanah haram dan pembesar Quraisy. Kemudian daripada itu anak saudara ini Muhammad bin Abdullah tidak ada bandingannya. Walaupun ia tidak kaya, tetapi akhlaknya terpuji, keturunannya mulia. Jadi ujar paman Nabi, Rasulullah ini sekalipun Nabi ini kada kaya, tapi tidak ada bandingannya. Nah, berarti dalam kalau kita teliti dalam sejarah ini, berlaku tentang berakhlak baik itu sudah ada sejak zaman Nabi nang tadahulu. Nah, jadi akhlak yang diutamakan. Akhlak kita lawan jiran kayak apa? Iyan beristilahkan akhlak lawan laki kayak apa? Akhlak lawan nang sanak kayak apa? Nah, akhlak yang diutamakan. Sayyidah Khadijah dalam manakibnya ini nah kadeda terdapat Sayyidah Khadijah orang nang ahli kitab, tapi akhlak Sayyidah Khadijah adalah terpuji. Di situ tertulis. Nah, artinya si diri bisa membawa diri bergaul lawan masyarakat kayak apa, akhlak lawan laki kayak apa, akhlak lawan orang sanah kayak apa, akhlak lawan tetangga kayak apa. Nah, jadi akhlak aja yang dibagusi akhlak, karena akhlak itu di atas daripada ilmu. Amunnya alim aja tapi kada berakhlak kada jadi apa-apa, tapi amunnya berakhlak luar biasa. Ini kada tapi alim ada, cuma akhlaknya luar biasa. Luar biasa juga dipandang orang. Coba berarti akhlak guru-guru kita nang sejaman nang yang saksikan rancak aja nih almarhum guru Juhdi kayak apa akhlak siden, lawan nang anum lawan nang Tuhan. Luar biasa. Sayyidah Khadijah bisi akhlaknya luar biasa. Kita rancak mendengar kelakuan kada berubah aja, lawan laki misalnya buat-buat masih aja wani. Percuma dan mendengarkan hasilnya tuh kada memberi bekas. Jangan sampai limbah bulik mendengarkan majelis taklim, limbah bulik mendengarkan pembacaan manaqib, bulik kita ini ke rumah kadada nang kita bawa, nang kita bawa bulik. Jangan sampai kadada, janganlah kita mencarikan rumah publik one day aja. Artinya nih apa nama bekas di hati kita adalah apa nama bekas di hati kita, nang kawan kita amalkan. Biar sedikit, cuma kita bagaimana merubah akhlak kita, merubah diri kita. Sayyidah Khadijah habis hartanya untuk Rasulullah. Kita bang pamalar masih orang minta sumbangan, bersumbangan hendak buka puasa nih. Saya lah bicara panitia langgar kita tingkat sekampungan. Kita hendak membukakan orang buka puasa di langgar. Datang mengatur rumah seorang, macam-macam alasan. Ujar siden, aku kena aja memberi ini. Siapa kada mayunya? Kena aku nambahi. Ayo, panitia tulak berjalan. Habis sekampungan, mengatur kayak rumah biasa. Sudah habis Pak Aina, kami pindai sekampungan. Ujar siden.
Berapa kan ayatnya? Jadi ujar baliknya alhamdulillah tabihan Pak ayatnya. Berapa kan nama nyumbang? Aman lagi di sini aku kada jadi nyumbang. Ini pamalar bener. Kadua ini kita ini kadua ini. Nah, tapi katujuh nangarakan. Katujuh bunyi cinta. Buktiakan cinta kita. Buktiakan. Sedang Khadijah orangnya akhlaknya terpuji. Dia bagus-bagus akhlak lawan laki, akhlak lawan dangsana, akhlak lawan tetangga, akhlak lawan kakawanan. Bila bertamuan lawan kakawanan, kisah baik. Tapi ribah kulit ke rumah, kamu kawan lain memisahkan. Ikan tahu lah tadi. Si Ano tadi kan Mano, si Ano tadi kan Ano. Wah banyak benar anunya. Di mana akhlak kita? Karena lawan laki, wani pulang macam-macam. Tapi kan jujur, bukan ada cerita, baiki akhlak kita, baiki. Kita ini umur sudah tua, sudah banyak lah, tua. Nah, anu banyak juga. Hendak kayak ini aja kah kualitas hidup kita ini lah, tidak perubahan. Apa yang nampian bawa bulik, bilanya menghadap Allah Taala. Mati kan dipilih, nang Tuhan. Lakas mati, nang anu bisa juga lakas mati. Cuma kerancangan tuh abang dulu mati. Cuma apa nang pian bawa bulik ketika pian mati? Pian rancak mendengar majelis ilmu, pian rancak mendengar pembacaan manaqib, tapi kadeda yang membekas di hati pian, kadeda nang pian bawa bulik. Akhlak pian gak kayak itu aja, kualitas ibadah pian gak kayak itu aja, kadeda meningkatnya, pian kada berusaha meningkatkan. Kayak apa kita pertanyaan yang kita boleh. Imam Ghazali mengatakan pian hendak hidup selamat itu nyaman aja. Waktu 24 jam itu hanya dibagi menjadi 3 macam. Pertama waktu sagat ibadah, sepertiga pertama, sepertiga kedua sagan begawi, sepertiga ketiga sagan guling. 24 jam dibagi 3 berapa toh? 8 lah. 8 berarti 8 jam sagan ibadah, 8 jam sagan begawi, 8 jam sagan kita istirahat. Sekarang jadi pertanyaan lawan kita, umur kita 60 tahun Allah Ta'ala memberi lawan kita. Selama umur 60 tahun dibagi 3, 20 tahun sagan beribadah, 20 tahun kita sagan istirahat, 20 tahun sagan begawi. Nang jadi pertanyaan di dalam pikiran kita, nang di dalam hati kita, sudahkah kita beribadah 20 tahun sudah? Banyak pian beribadah kah? Banyak istirahat kah? Itu nang dibagi 3, namun hendak selamat. Amun kurang pada 20 tahun nang kayak apa nasib kita? Sadar kita, sadari diri kita ini, sadari umur Tuhan berapa sudah Tuhan memberi. Kadang hanya Tuhan ulun nang alum ini tidak bisa itu mati. Berdulu dibulin lagi apa-apa kan musibah. Timbul mati hari kabarnya. Apa ibadah kita kakak ini aja kah hidup kita? Kadang membekas turuti perbaiki diri dia, ulun perbaiki diri ulun bagaimana ya kita. Sehingga ketika habis untuk Nabi, kita harus saja habis untuk Nabi. Cuma bila ada orang bersedekah, beri kadang banyak sedikit, jangan cepat lalu ya. Bila ada orang berkatuk lawang, assalamualaikum, jangan lalu ya. Berapa katuk lawang, assalamualaikum, jangan lalu ya. Dikiranya orang assalamualaikum itu kita sumbangan harus. Al-Bakhir orang yang pamalar itu bermusuh lawan Allah Ta'ala. Walau kana aliman,
biar orangnya alim tapi pamanggar harap ada orang tapi surang ada mamalakan pamurah misalnya nyuruh orang tuan guru nih ikan pamurah tapi surang ada pamurah pemusuh lawan Allah Ta'ala. Nah, kita turuti bagaimana akhlaknya Sayyidah Khadijah. Kita singkat manakibnya, mengisahkan kan banyak benar sampai bisa kira-kira berbentuk. Jadi kita singkat waktu juga sudah, asar sudah ya Allah. Buan pian tadi namanya air mengancang-ancang benar dua, pian rami benar orang mendengarkan tadi. Jadi asar rami benar gitu nah. Jadi kalau lawas kan paham aja pak non pian, bakas banyak air jadi ketatuk terbang ya Allah. Jadi sama aja juga pada lawan-lawan juga pada makanan juga. Dan adalah Sayyidah Khadijah salah seorang istri yang paling banyak membantu baginda ketika baginda pergi berkhulwat beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidah Khadijah menyiapkan makanan dan keperluan baginda, maka dengan sabar dan ridha beliau menunggu baginda pulang dan menyambut baginda dengan gembira, menghibur dan menyenangkan hati baginda daripada kepayahan apabila datang dari Gua Hira, sampai kepada masanya baginda bertemu dengan malaikat Jibril membawa wahyu yang pertama. Maka pulanglah baginda dengan perasaan yang berbeda, lalu beliau minta selimuti kepada Khadijah sambil berkata, wahai Khadijah, selimuti aku, wahai Khadijah, selimuti aku, sesungguhnya telah terjadi sesuatu yang luar biasa pada diriku. Menjawab Khadijah dengan kasih sayang, menjawab Khadijah dengan kasih sayang lembut dan bijaksana. Demi Allah, sesungguhnya Allah tidak akan menjadikan engkau hina selamanya. Allah telah menjadikan engkau mulia dan seorang pemimpin. Engkau telah menyambung silaturahim. Engkau telah memuliakan dan memberi makanan tamu-tamu. Engkau telah menolong orang kesusahan. Engkau telah memberi hadiah pada orang miskin. Engkau menolong dan membela orang yang benar. Tetaplah wahai anak pamanku, engkau telah mendapat kegembiraan. Demi Allah, aku yakin bahwa Allah tidak akan memperbuat sesuatu kepada engkau melainkan kebaikan semua, dan aku bersaksi bahwa engkau adalah Nabi akhir zaman dan sekarang telah sampai masanya engkau datang. Jadi Sayyidah Khadijah ini orang yang pertama masuk Islam yang mempercayai Rasulullah dari kaum ibu-ibu, dari pihak ibu-ibu. Sayyidah Khadijah yang pertama. Kalau dari lelakian, orang yang pertama adalah Sayyidina Ali di pintangan kekanakan. Tapi kalau di pintangan orang tua adalah Abu Bakar Siddiq. Nah itu orang pamulaan percaya nang berislam. Kalau orang tua di antaranya nang awal-awal masuk Islam itu adalah Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Ali. Ini Sayyidina Ali ini digaduh oleh Rasulullah karena anak paman Nabi ini banyak benar. Lalu setelah Nabi kawin dengan Sayyidah Khadijah orang sugih nih. Lalu jar Nabi mana paman sidin, adakah sagan ulun orang kena menggaduh satu tuan. Nah, dijulunglah Sayyidina Ali lalu umpat dengan Rasulullah. Makanya Sayyidina Ali itu ada pernah tahu dengan orang-orang menyembah berhala kayak apa. Nah, Sayyidah Khadijah kurang para beginiannya itu yang pertama kali. Nah, termasuk orang yang pertama gitu. Orang tua adalah Abu Bakar Siddiq yang termasuk orang yang pertama. Nah, jadi Sayyidah Khadijah jangan takutan malaikat Jibril itu datang bahwasanya engkau telah menyambung silaturahmi, engkau telah memuliakan dan memberi makan tamu-tamu. Nah, jadi Rasulullah pemurah, kadeda biar akhlaknya orang wali pamurah, kadeda nang bakhil, pemurah, mulai Nabi pemurah, wali pemurah. Orang hendak jadi wali itu dua aja syaratnya. Pertama kada menyarikan, nang kedua pemurah. Pertama kada pemarah, nang kedua pamurah. Ini kisah saya datang ke rumah tamu
tamu datang kisah pemurah mah surungi wadai, surungi baju bulan macam-macam. Tapi tamunya juga pernah misalnya juragan oleh tamu, wadai dibungkusi sidin, bawa burik sidin berdatangan. Baju habis akan sidin, burik tamu, limbahnya menggarunong, bahaya. Kada bintang lalu sidin dia, habis wadai kada paham lalu. Jadi pamurah jangan sampai bujur-bujur yang akhlak pamurah ini kan kada dilatih, kada mau, kada hawa yang jadi pamurah. Tamu datang diberi makan nih macam-macam, disalah juragan sidin salah pulang, ada disulungi salah pakinya salah lagi, sampai tamu ini berucap lideng mati dari sini aja. Gula kan dia berjual aja kan salah gua banget lagi kan ngalih benar. Jadi pemurahnya lah diusahakan kita pemurah, ada awal banyak sedikit barang. Bukti kita cinta pada Sayyidah Khadijah kita turuti akhlaknya kebuting barang lah yang bawa beli ke rumah dua dan bawa beli ke rumah baik akhlak yang baik lawan sifat pemurah. Kada kawa banyak sedikit memberi orang, jangan lagi nang mahir orang minta sumbangan melalui hajat, jangan lagi bila ingatkan kadeda bujur-bujur bapak kadeda ini ulang dan pengalaman minta sumbangan saja di sekolahan kami tenah tempat ulama ajar jadi bila musim khatam minta sumbangan jadi orang ini padahal rumahnya kalau saja rumah orangnya kasihan benar manihan tapi si dia memberi membagas dia aku di sini kada memberi duit nangku beri beres saja di sini memberi beres dia amun kita apa kayak apa asal orang hati dalam hati ulun ini kayak ini kah akhlak orang tuh kan kadang awal memberi duit beres siapa sih dia memberi beres secangkir aja sih dia memberi kan itu membuktikan si bis itu saking partisipasinya sahabat agama, saking handaknya tuh kayak itu kita berbeda cerita macam-macam tapi pamalar hendak minta sumbangan kikih mangikih dalam kantong kikih mangikih dalam kantong sumbangan ciringan kikih dari duit manyumbang misalnya duit di kantong banyak aja 45 juta menyumbang 2.000 ciringan nalo kawan tiga mahir ada menyumbang ada berduit menyumbang 100.000 terkajut langsung nah pelajar kawan dikam dari makan menyumbang duit 100.000 makanya kan pelajar nggak bisa menyumbang jadi ujar nang kawan ini lain harta dua ini harta orang ini sini jadi kusadakah naik cuma ini sini untungnya ikan jadi lain hartaku ikan tadi di kantong duit ikan kalau kita jujur kusadakah naik lagi apa itu akibat amalan belum lagi yang akhirat di dunia aja itu sudah celaka apalagi ke akhirat enak makinya masuk neraka lu beneran dia coba yang kada percaya mati kan berdulu pamalar mulai ini mati berdulu belanya kan kasiksa bukan dah jadi halon bujur jerdian orang disiksa selamatkan sudah dan di antaranya adalah karamat Sayyidah Khadijah adalah termasuk kurang ahli darah. Siapa yang bertawasul lawan sidin, Allah Ta'ala insya Allah mengabulkan ahli darah dengan menyebut namanya ya Ummana Khadijah al-Kubra 3 kali. Bila ini kita bertawasul lawan sidin, ada kesusahan, maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala membantu kesusahan kita dengan jalannya itu mudah aja. Ini suatu kaidah barang siapa melazimkan membaca manaqib Sayyidah Khadijah ini pada awalnya tanggal 11 Ramadan atau pada tiap tanggal 11 bulan Hijriah niscaya Allah luaskan rezekinya yang halal dan diberi kaya dengan tiada disangka-sangka. Apabila ia berniaga maka Allah beri untung yang banyak lagi halal serta mudah segala urusan. Apabila ia seorang yang berpangkat baik dunia atau akhirat maka Allah naikkan pangkatnya. Apabila ia seorang penuntut ilmu maka Allah beri ilmu laduni dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala.
Dan apabila ia ada kesusahan seperti banyak menanggung hutang, maka baca manakib ini, kemudian kalau ia puasa menyembelih kambing dan dibagi-bagi dagingnya, kemudian pahalanya ia hadiahkan pada Sayyidah Khadijah, niscaya Allah luaskan rezekinya yang halal dan terbayar hutangnya, dan disampaikan oleh Allah segala hajatnya dunia akhirat. Mujarrab, arti mujarrab itu tabukti gitu. Nah, tabukti bila ini biar ada kesusahan, maka dia baca manakib Sayyidah Khadijah, nyembelih kambing amun kawan. Nah, maka Allah Ta'ala mengabulkan hajat dia. Amunnya misalnya pian asalnya pangkat pian misalnya jadi ibu RT aja, lalu anak jadi ibu pembakar, nyembelih kambing, bacakan manakib Sayyidah Khadijah, insya Allah pian jadi ibu pembakar. Nah itu aja mujarrab pasti. Nah itu karamat sidin yang luar biasa. Lebih saja malah sudah. Ini sadang aja sudah. Ini habis saja sadang aja sudah kita. Ya Allah, sekali lagi acara kita. 2 kali tuh. Acara betahlil lawan makanan. Ya Allah. Sadang aja kita sudah. Mudahan kita sabaratan diampuni oleh Allah Ta'ala segala dosa-dosa kita, dosa keluarga kita, dosa ibu bapak kita, dosa jiran-jiran kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan segala hajat kita, hajat dunia ataupun hajat akhirat. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala menurunkan rahmatnya pada hari ini, dan khususnya acara yang dihauli pada hari ini. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa likulli niyyatin salihah wa ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Salah khilaf, ulun mohon ampun, minta halal, minta ridho, lawan kelantian sekertaan. Ampuni ulun, minta halal, minta ridho, minta halal, minta ridho, minta maaf, banyak benar untuk kurangan kelantian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bil awwalin wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bil akhirin wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bil mala'il a'la ila yaumiddin wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin wa ala al malaa'ikatil muqarrabin wa ala ibadillahi as-salihin min ahli as-samawati wal aradin. Radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi
بقدر جري ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين واحشرنا وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا الله يا ربنا يا واسع المغفرة يا أرحم الراحمين اللهم آمين. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه
وسلم أجمعين. صلى الله عليه وسلم على سيدنا ولد القدوس فاطمة الزهراء حسن ذريته أجمعين وصالحين وفرائهم ثم إلى روح مشايخنا ومعلمنا وإلى روح أما الله يغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'alna ya maulana li alaika dhakirin wa li ni'maika syakirin wa ala qada'ika wa balagika wa qadarika min as-sabirin wa min al-halali marzuqin wa fil jinani rahimin wa 'anil nirani mubahidin wa ila wajhika wa wajhi nabiyyika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rabbi nazirin mutamatti'in ruddana Allahumma ilaika maradan jamila ruddana Allahumma ilaika maradan jamila ruddana Allahumma ilaika maradan jamila wa la taj'al Allahumma lisyaitani alaina fi sa'il halat wa la 'inda al-mamat wa la qablahu wa la ba'dahu kaidan wa la sabila وأثبتنا اللهم على قراءاتنا هذه وغيرها ثوابا جازلا وأجرا منك عظيما وتقبلها منا بفضلك وكرمك قبولا حسنا جميلا جليلا اجعل اللهم يا مولانا ثواب ما قرأناه وما كبرناه وما حللناه زيادة بشرف النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى آل كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلديهم في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادات الصوفية المحققين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح من قرأناها هنا بسببهم وتلونا القرآن العظيم من أجلهم وجهادهم من أنت أعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين ثم إلى أرواح من ضاجعهم وضربهم من أمة المسلمين كافة عامة من لهم زائر ولا زائر لهم اللهم ارحم الجميع برحمتك وأسكننا وإياهم ببعصه جنتك ومحر رضوانك ودار كرامتك يا أرحم الراحمين اللهم اجبر انكسارنا واقبل اعتذارنا واختم بالصالحات أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام جمعا توفنا وأنت راض عنا ولا تهلنا اللهم في فضلك ولا تأخذنا على بره واجعل
سيدنا خديجة الكبرى وسيدنا فاطمة الزهراء وإلى روح تهريب حبيب إلى روح حسن فكرة إلى روح جميع اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفار النيران اللهم انزل الرحمة والمغفرة والبهجة والسرور على أرواحهم برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Taqabbalallahu minkum. Ibu-ibu anggota Yayasan Kamis hari